Asset and liability. Dualaan ti klase ti tao kakabsat, kan dagiti banag nga da kadatayo, resources, be it human resources or material resources. Either they are assets or they are liability. Now, what is an asset? An asset is a useful or valuable thing. Banag nga adda pa kausaran na, dakkel ti pakaaramatan na, useful or valuable thing, person or quality. And I would like for us to realize nga daytoy biyag tayo nanumuman wenno ado dagiti banag nga dakada tayo kakabsat kayat ti apo nga pagbalinen na tayo nga asset. Okay? Sayang dagiti potential tayo, dagiti biyag tayo, tiyempo, oras, gundaway, abilidad kanda dumapay no saan nga mausar kadayjay intention iti apo. So you and I, us together, God wants us to become an asset in the ministry or in the work of the Lord. Liability, on the other hand, is a person, may isang nga person or banag nga gapo iti dayta ket bangted isuna iti pukaw wenno isot gapo na nga bumagsak, mapukawan tayo. Okay? A thing that causes loss instead of profit. Ket ni Satanas kakabsat, that's what dayta ti kayat na nga pamsaakan iti biyag tayo. Nga pagbalinin na tayo nga liability instead of being an asset. So, iti saludsod ti dayti nga malem kakabsat. Agpili kayo, would you like to be an asset or a liability? If you want to be an asset, itayag tayo ti ima tayo, Pastor, I want to be an asset. Okay, very good, very good. Okay, nobody wants to become a liability. Now, tapno agbalin tayo nga asset kakabsat, inyak iyadal kada kayo kadagiti sumaganad, daytoy series of lesson ti asset and liability. Dagiti sumagmamano nga kababalin nga masapol nga adda kada tayo, tapno nagbalin tayo nga asset iti trabaho iti apo, kaya nagbalin tayo nga blessing kadagiti pamilya tayo. So, ti lesson 1 tayo kakabsat, iso daytoy maipanggep iti pamati nga iti kabaliktaran na panagbuteng, panagdanag, wenno panagalala. Faith versus fear. So, faith is the asset, fear is our liability. If we are to be an asset in the ministry, we must be men and women of faith. Masapol kakabsat nga natibker iti pamati tayo. Now, no agbiyahe ka, mapangkaagpasyar, say, mapangkayanta sa bali nga island, mapangka mainland, uno sa bali nga pagpasyaram, at dadadigiti nasisita nga banag nga balunem. Itugot mo. Idi Sabado, kunak Bible study mit Australia. No da kayo di agbakbakasyon, anyada dagiti saan nyo mabalin nga ibati. Nga balbalunan nyo lata. Kung natin may isang kabsat nga babae kat, Pastor ko na, siyak sa anak nga makarwar kan hanak mabalin na mapan kadagiti turungag, no awan lipstick ko kunana. Kita? Teka no lipstick na kakabsat ti may sa kaimportansyan. Wen, nakita yaw, dak amo no sino kada kayo di kasjay. Nahang ka makapanti papanam, no awan lipstick mo. Okay? O, detemot mesa ko na nagat, siyak mat pastor kat kwarta ko na. Ako na, mabaling nga rod, nga mapangga nga awang kwarta, kat puro ginata ngamin. Ngamda kami kakabsat, nagbibiyahe kami, kat itugot mi amin, rice cooker, mineral water, portable nga paglutwan, tano mabalbalin, no hang kami nga gastos, we minimize spending. If we have the means and resources, if we can minimize spending, the better. So we bring those essential stuff. Now, kadatay nga Kristiyano kakabsat, wherever we are, deti pamati ti kasisitaan nga balbalunan tayo ti inaldaw. At datay man iti unag ti pagtaengan, iti pagubraan,
wenno ti kapilya, sa dinuman ti ayan tayo kakabsat, anyaman dagiti paspasamak iti agdama, deti pamati ti kangrunaan nga dapat balon tayo, tapno agbalin tayo nga asset para iti Apo. Kat deti nga mensahe kakabsat, indingan nyo nga nasayaat, dinggan nyo nga perme, ta ditay lang ammo, baka dayti nga mensahe, kat panangisagana ti Apo kada tayo, kadagiti sumaganad nga aldaw, tamabalin at dadadagiti sarangten tayo, nga banbanag paspasamak, kat pamati ti mangted kada tayo, iti balayge. Amen? Okay? Pamati ti mangted iti balayge. Now, mabalin ako ng ita, Pastor, anada kadi, dagiti ramen iti pamati. Kayat kuman nga maawatan, kasano, anya, iti kayat na nga sawen, iti pamati. Kat inak idasar kada kayo kakabsat, digiti 5 nga rekado, 5 nga ramen, tapnon ti pamati tayo, kat agbaling nga natibker, na bunga, kat babaan iti dayta, agbalin tayo nga asset, iti trabaho, iti Apo. 5 ingredients of faith. Ti umuna kakabsat, nga ramen ti pamati, kat detoy, kinaturad. Ti tao nga da pamati na, naturad. Okay? Naturad kayo mo lang kakabsat? Hello? Uno, natakrot. Okay. Faith is courage. Kinaturad kakabsat. Ta, no adaturad mo, at amom ti panagbiag kakabsat, kung natin nga rod, no practical nga sarita, ti panagbiag, ti panagabroad, ti papanti balasi tao kat turad sipit kung natayo. Di nga ming kakabsat. Ti kergan pigsalat pakinakam. Ta uray hanggang nangatot adal mo, no napigsat pakinakam mo, kung naturad ka, mas angat ka kaysa doon sa may pinag-aralan pagkaminsan. Na uray, day tao, ada-adal na, no takrut ba't? Di na magkayat ti makisarita tao, agat marigatan. Iso nga masapol kakabsat, iti turad. Kat daytoy pamati, ti mesa kakabsat ng ingredient na turad. Siya sinno kada kayo kakabsat, iti mayat, nga madaan, iti turad, itayag na ima na, uray sakit kayat ko, ti madaan ti turad. 1. Taadada ken aduda dagiti pasamak ti biag, nga nakapuyak pelang kakabsat. Dete addadta ko man ta opportunity nga makapuyam pelang. Gaputa awan turod tayo. Now, ti turod kakabsat nga ingredient ti pamati ket detoy. Faith is the willingness to take the risk. Faith is the willingness to take the risk. DJ, iti panagbiag, adut risk go. Adu dagiti peggad in fulfilling our duty and task as believers. Ti panang ipatungpal tayo, day duty tayo, ken task tayo, kas believers, masapul kakabsat, iti turod. Kasla kumada kita, nagdumagat uri, nagbabasit pa iti anak da, akat mapanag-abroad kakabsat, iturturod na. Iturturod na. Nga lipatan na kakabsat ti liday na, iturturod na ti mapan makipagsapalaran ko na tayo. Mapan makigasang gasat iti balasiw iti taaw. Tapampanunuten na kakabsat, day duty na nga kas naganak, nga mangbiag ti pamilya na, mangpabasat anak na, mangpatanor kadagiti nga ububing. Iso nga kunanak at anak ko, uray na liday, ti pa nagsisina tayo. Masapol nga inak agabroad, kat inak makigasang gasat, kakabsat, iti yuyang ti tagtagainap. Kunana, dito isamod drama, DJ. Pambihira. Mapanak makigasang gasat, iti balasiw, iti taaw. Because I have a duty and task and responsibility to fulfill as a father or a mother. Kat deta kakabsat ti kinagpaison na. Kat kas anak iti Apo, dakkel deti duty ken task tayo nga agserserbi ken kuana ta. Kakabsat deta as believers, deta nga talaga ti duty tayo agserbi iti Apo. You know?
And it takes courage to fulfill that duty and task. In Joshua chapter 1 verse 6, ni Joshua kakabsat, basa ti Ilocano, total adata screen tayo, detoy English na. Kung nati apo keng kuana, bumilig ka, ken umingil ka. Taka digitoy at tao, si kanto ti mamagbingay iti tawiden da adaga. Ngain sa patak kadagiti amada nga ited ko. Ni Joshua kakabsat, ket tinudingan, dinutukan ti Dios nga isu ti mangituloy kalpasan ti termino ni Moses ket isut mangituloy kakabsat dayjay panangidalan dagiti Israelita nga sumrek kadayjay promised land nga isu ti inkariti apo kadakwada. Ket kuna ti apo ken Joshua dayta nga nang dutukak ken ka, bumilig ka ket umingil ka. So Joshua, the requirement that Joshua needed to succeed in fulfilling his duty of leading the nation of Israel to possess the promised land is what? Courage. Courage, ti kasapulan na kakabsat. Turad. Yeah, because they will have to face risk, threat, and adversities. So, anat courage kakabsat? Ti kayat nangasawon ti courage ket mental or moral strength. Turud ti panunot. It is in the mind, mental or moral strength to venture. Ti kayat nangasawon ti venture. No venture ko natin amin, a risky or daring journey or undertaking. May sa kakabsat nga napnuan peggad nga panagdalyasat wenno panangisayangkat iti maysa aganwat. Deti project iti Claveria, saan lang nga maysa aganwat? Dakkel nga ganwat kakabsat. When we started, we only had less than about 1 million nga para iti daytoy nga banag. So, rinugyanan kakabsat ni Pastor John tinangi daulo ka daytoy nga panggap. It's a risky, daring journey. Ngem no awan turod na kakabsat ni Pastor John. In other words, no awan dayta nga pamati keng kuana, awan makita yung kakabsat nga building ta Claveria ita. Kati blessing, da kayo nga kakabsat dita Hawaii. Kat pati da kayo kakabsat na challenge kadayjay nga banag. Kat inturturod tayo mat kakabsat tinag-commitment. Self-denial, that we all ventured into this daring journey and undertaking so that the project of Claveria today is the grace of God because of the faith of God's people. So without this courage, without this faith, we can never accomplish anything for the glory of God. To fulfill our duty, masapul kakabsat iti pamati. Now, dito nga courage kakabsat, dito mental or moral strength to venture, to persevere, panagpatpatuloy, and withstand, okay, danger, fear, or difficulty. Iso nga hantay dapat nga kapoy, no di kat bumilig tayo, umingal tayo kakabsat. Now, dito nga kinatured, nga dakada tayo, gaputi pamati, kat saan nga dito kinamaag nga tured. This courage is not a foolish courage na nagtatapang-tapangan lang nga makunan. Dadigitay tao nga kabsat nga agin tutured. Nagtatapang-tapangan lang. Kunahan agad. Sino? Ti malalaki dito, rumwar. Ay kat rumwar ka kabsat, dete maskulado. Kat kunana kata, kala di mesa kunana kata. Sino? Ti napigsa dito. Sino ti makabalbalin dito? Kunana, rumwar. Apo ka kabsat, rumwar dete ag jijim nga permi nga kasla papay ti kadadakkel ka kabsat ti muscle na kada kalapandisal ti abs na. Kunana, siga! Kunana.
Sikat ti malalaki dito. Apay, anat ti problema. Ala, duatan, sinupay, kuna nagkakabsat. Duatan, kuna na. Kita, siyempre, han na kaya, iso nga, duatan kuna na, sino kanupay. Kaya, hindi ganun ang courage natin nga, dete, makunala nga naturod, nagtatapang-tapangan. But listen, dete kakabsat, di pa inante nga nalaing. Dito nga kinaturod, is based on both reality and faithfulness of God. Kaya nangasawan, aware tayo no anya di realidad. Amo tayo di problema. Di kasapulan. Ngamsal lang nga di ti makita tayo, no apay nga naturod tayo latta kakabsat, despite the fact that there are adversities and the need is great, at the courage tayo, gaputa amo tayo nga ti apo kakabsat, faithful. Napudno iti apo. Naibasar iti kinaturod tayo kakabsat and the faithfulness of God. Day tao nga nagtatapang-tapangan kakabsat, kamangmangan nyo na hanaam mo, no anya di jay agintuturod lang. Ngam deti courage tayo, ammo tayo, no anya di danger. Iso nga, deti kakabsat kahit ang asawan, deti kaslang kumano si kakat agbasa ti college, nga deti basta agal-alak at kurso. Sumrek ka ti college, agdamag ka, you do your assignment, you assess, you have to understand, kasi amo yung kakabsat, kaday nga lubong, we live and we are surrounded by statistics. Yeah, we are surrounded by statistics. Kas pagarigang kakabsat, no si kakat politician, anat sapsapulam, statistics. Dito nga barangay, manut voters. Dito church yung manut voters. Laki nga pamilya, manut voters. Umanita 5,000 kada kayo. Nung politiko kuma. Statistics. Nung nagmula ka, mabaling nga kakabsat nga, agapit kalatan, makaambong ko nam. Statistics. Kwentaan. Manut nagastok. Manut bayad di bin-A. Manut bayad di fertilizer. Manut naglakwak. Statistics. Everything in this world is statistics. Reality amin. Amen? No nagtarakentay ko magakabsat, iti baka, uno baboy, uno anyaman. Kwentaam, manut bayad di buryas. Manut bayad ti kuana, ti kinnan na. Okay? Tata naglakwak, manut nagansyak. Everything is statistics. So, deti sitwasyon tayo nga Kristiyano, we do not ignore reality. At dangamin, di kita daddo mga, by faith ko na, dagat, no kita kakabsat kat kasla foolishness mo, di pa nangipasok na ti, by faith at di namat inawat nga sitwasyon, no, di sitwasyon nga sir-sirkad na. Sana ibaga, by faith ko na nalatang kakabsat. Madia. Amen? Kala ko manog, pabalay ka. Siyempre, agkwenta ka nga detek, agkali aklatan kat, manot budget mo, by faith, basta agkali aklatan, adanto lata, han na mabalinti kas jay kakabsat. You cannot ignore reality. Maawatan nyo deta kayat kong asawan. Amen? So, you assess the situation, you evaluate the situation, you know the need, the problem is there, reality, ngem naturud kalat nga sumrek kakabsat. Why? Because you know you have a great God. Amen. Deta kakabsat iti bakong ko na nga good courage. Balanse nga panagpanunat. Good courage. As an example, ni Moses in the Old Testament, imbaon na digiti 12 spies. Amen? 12 nga rikado. Amen? 12 spies. 12 nga ispya. Apay, kakabsat, despite the fact kay suna leader, very strong ti pambati na, napanagnakan na ni Apo Diyos, daga. Why? Because Moses wanted to assess and have an idea to evaluate the reality, kakabsat. No, daduma, deti ti talaga kurang ti Kristiyano. Masyadong spiritualized ti pamati nga, by faith ko na tayo. Kakabsat, we cannot just ignore protocols. Dito yung mandi kong kunamid to yan. At dati kita papastoro, di kita believers, kita churches, adula unay nga face pa, kada face shield. Kada kwa, agamong tayo lahat, anat serbita pamatim. Di jay kakabsat, kat madi nga pa ng exercise ti turod, di jay. Hanga usto nga courage, di jay kakabsat. Mahawatan tayo.
Kas na dete, lumasat kan te expressway kat nakatartaray talugan kat, huy, hanggang ako nakatartaray, di kita lugan. Dula amin, anat serbita pamatim, din to lumisi, di kita nga lugan kung kunam. Foolishness di jay kakabsat. So, maawatan nyo nga ti pamati te nga Kristiyano, we have a touch of reality. We cannot just ignore protocols kakabsat, handa ibagbaga nga by faith kung kunatayo kat madi. So, we are aware of the reality, the problem, yet kakabsat, agkararag tayo nga ti Apo, ikan na tayo wisdom, katulungan na tayo. So anyway, going back, to have an idea of the reality. Now, ti problema kakabsat, itinakita di kito sa nga pulo, di jay sitwasyon, na upay da kakabsat. Naawanan da iti tured, napukawan da itinamnama kat kunada, nagdadakkel ti addadjay hihigante da, kat kaslatay lapad dudong ti panang-evaluate me. So awang kakabsat, nakita da di realidad. Ngam ni Joshua ken Caleb, numan pa'y na-evaluate da di realidad, ngam amuda nga ti Diyos, kayang-kaya ti Diyos ida nga ilasat. Joshua and Caleb were courageous because they know God deeply. So nga datayo nga anak ti Apo kakabsat, amu tayo dagiti problema ti agdaman, amu tayo dagiti pasamak sitwasyon, ngem adda turud tayo latta kakabsat, apay, ngamin tatiturud tayo kakabsat, ti paggapuan na, ken gubwayan na, ket awan sabali no saan nga, iti presence of God. Kadwa tayo ti Diyos, the source of our courage is the presence of God. Amen. Kadwa tayo ti Apo. Oh, kaanat pa kadanagan ta ita kakabsat deti building project, di kay pela makita nga the favor ti Apo ka deti panangiturong ni Pastor John deti project uri siya nga mangkit-kita kakabsat mas daawak nga talaga. Mas daawak ko na Apo. Talaga nga adda ka iti daytoy nga panggap. At iti mangrugi tayo kakabsat. O, nangrugi kay dita. Dakay tinangrugyanan na ka. Dakay tinangisungsong. Kung napintas nga pa nangisungsong. At nagtestimonyo ni Preacher Glenn. O, kakabsat, te kastoy may kata itudmin. Eget, addadamot kakabsat itinamati ka dayjay nga pamati na iti Apo. O, idikwan, adakabsat, agasawa, pastor kata, i-commitment mo di kasi, paunay nasdaaw kam, di kadakkel, di commitment na. Idikwan ko na, di kita dumakakabsat. Pastor, na-challenge kami mo't kat saan na mabaling awang commitment mi isa nga kariton mi mo't ti Apo, pastor, ta maka-i-commit kami mo't bangtad kami mo't magsin. Idi ko mangrugin kakabsat. Eket ne, every time nga damalpas nga face, we go to the next, awampay kakabsat, di kwarta, isirian ta live stream, pagamamuam adag text, adag message, pagamamuam adamangibag, pastor, kwamin ta bubong, pastor, kwami ta hapta kwa tagalba. Pastor, kwami ta hollow block. Idi kwan, pastor, kwami ta pintan. Kwami ta electrical. Idi kwan, pastor, kwami ta kasto. Itay bigat. Anak ko na, dede may isa. Itad, kumalataala dun, pastor, tapnumalpasan ko na nakakabsat. Kita, maune nga blessingan. Anat kayat na nga sawon deta, adda iti Apo, kada tayo, kada iti nga panggap. Di kayo pala makita, the presence of God is with us. Naturod tayo, not only that, because of the promises of God. Dagiti karkariti Apo, isudat pagtinglan tayo, dagiti sa una. Isu nga kakabsat, no adda dagiti parikot yu ita, hanga ni manong nemi ti dingding ganyaw. Ingkay ka deti Biblia, lukiban nyo, mga lakay ti verse kat kunam, Apo, deti nga bersikulo, isuman Apo Diyos, iti tenglek nga klamarengking ka para ka deti Apo nga pasama ko. Idi Sabado, ni Brother Michael, yan ta Australia kakabsat. Kat napamanan, nag-test iti for driver's license. At the phobia na, at the danag na, gapo, dedi mo na nga pa nag-test na failure kakabsat. A failure. Kat ko na Apo, inak man nag-test itan. No ma-failure pela deti Apo, han na para kanya kunti Australia ko na agawi din kakabsat. Mabalimor ti ag-drive, iti nga awa lisensyam. Kunana kat, no kano makadisgrasya ka dyan nga awa lisensyam, maibalod ka, agmulta ka pa iti $4,000. Pangalalam deta, lugi, deficit kakabsat. Kat amuyo, kunana pastor kakabsat, nagtestimonyo, kiliname ko deti verse ti Mark,
nga tiapo awan imposible, tiapo no kararag kasungbatan na whatever you ask, He will give. Ti dinawat ko kunana, Apo, please, ikanak kadi tinasayaat nga asesor. Apo, kakabsat, inikkan ti Apo isuna tinakasaysayaat nga asesor. Agasam ta di asesor, hanga asesor, nagbalin isuna nga ana, teacher. Why? At ako na nagat, you turn right. Kunani kasi nakanpay ta ima na. Here, you turn left. Kuna nakasingsingpot kakabsat. Kalati arig na, nalpasen nga luto. Amen. Linuton ti Apo. Kat ana, nakapasa kakabsat. Adalisensya nang nag-drive. What a blessing. Why? Naturod. Tati in-claim na, they promise iti Apo. Kakabsat, nagmayat kit din ayati maysa nga Kristiyano. Nagmayat kit din ayati agbalin nga kas maysa nga anak iti Diyos. Tinakaigid-gidyatan tayo kadigiti awam pamati na ti Apo. Numan pay agpapadatay amin nga agsapsaper, datayo adaturod tayo, gaputa adda iti Apo kada tayo. What a blessing. So deta kakabsat, faith is courage. Amen. Uri deta pela kakabsat, umanayang ng gurega. Itad ko deti number 2 kakabsat. Itad ko ti number 2. Ti may ikadwa nga raman, iti kare iti pamati, kat saan laeng nga kinaturad. No di kat ti may ikadwa nga raman ti pamati, kat deti makuna nga conviction. Conviction. Ti maysa nga Kristiyano nga dapamati na adda na tibker nga takder na. Detat kahit nga sa ti conviction. Ngahan nga mawali kakabsat dagiti hanausto nga panursuro. Saan nga may yakar ti aligusgus na kakabsat. Han nga nalaka nga maupay ure adot parikot na. Gaputan na tibker iti takder na iti sa utiapo. Kat kunana haang kasto iti kuna tiapo. Amen? Conviction. Ti conviction kakabsat kat firm belief. Deta. Persuasion. No persuasion ko na, awan ti sabali nga makabalbaliw ka deta panunot mo, no iso ti ammom nga kinapudno, kan isot ammom nga usto. Dapat ti Kristiyano puraw-puraw, nangisit. No wen, no saan. Gaputa ti Biblia kakabsat, iso daytoy ti pagibasbasaran tayo, iti kinapudno nga pagtaktakderan tayo. Example. Ni Kirk kakabsat, dito inaunami, magakatkatawak no malaglagip ko. Tama nagbasat libro. Amin na libro nga ginatang mi kakabsat, nabasa na, namin ano na pa nga inulitan. Di ayan na nga pagsayatan nga pakaskas na awa may, ti ubeng. No, agsarsarita kami, adot ibagbaga na kakabsat nga, dahil mo ti kasti ka no ta, layon, kasti ka no, ti kwa na, kung kuna, adoy ibagbaga na, uy, really? Really, kung kunami. Di ko ang kakabsat, makita may, kat awan ti sabali nga basaan nan, kat di mi makit nga pagbuybuyaan. Nalagip may ada encyclopedia, tita Daisy. Tinawagan may, tita, umay may buludo ni kita encyclopedia. Okay, pastor, napami, binunag ti encyclopedia na kakabsat. Okay? After 2 days, deti Kirk, kunanagan mami na, mami, kunana, may mali doon sa libro ni Lola Daisy, kunana, nakapungot ka ba? Sukat ti mga iba, nga kamalita encyclopedia ang kakabsat. Mami, kunana, may mali doon sa encyclopedia ni Lola Daisy. 4 ang nakita kong mali doon, kunana. Una yan. Ano yun, anak, kunami Kat kunana, una, yung ostrich, ang speed ng takbo niya, 45 miles per hour. Pero ang nakalagay sa encyclopedia, 60 miles per hour. Mali yung libro ni Lola Daisy, mami, kunana. Kaya't nangasawan di ubeng, adatakder na kakabsat. Ammo na di usto. So uri anat mabasbasa na, hammo mayakar ti aligusgus na, taammo nat usto. Amen! Kasta ti Kristiyano, ammo na ti usto, ammo nat kinapudno. Iso nga uri anat magmanggag nagan magitkita na, sana mayakar ta aligusgus na kakabsat. Ammo nat kinapudno. Uri makita na nga kasla, digiti na inlubungan nga tao kat agraragsak da kunana, awan na.
Deta ragsak, dagat na inlubungan lang, ti ragsak ko gat na Diyosan. Hamo pulos maupay kakabsat na Kristiyano. Taam muna ti apo, amunat kinapudno, amuna pagtaktak diran na. Amen. Oh, so kung namin kat, anak ko, maybe, kung naking kwa na, siguro, DJ 45 kilometers nga ostrich, lakay nga ostrich, at DJ 60 titaray na nga kunana, ubing nga ostrich, kunana, awang kunana, 45 miles per hour titaray ta ostrich kunana, hamo mayakar ta aligos-gos na. Deta ti makuna nga pamati kakabsat. Amen. Adamon lakas ta nga natig, kara pamati tayo, wano alisto tayo nga mayak akar, ti panunot kan aligos-gos na. Oh, kakabsat, datayo nga kamkamang ti HBBC, tapno agbalintay nga napudno, maipamramot tayo, masapo na maimula tayo nga naunag, kadagiti sa utiyapo, santay nga nalisto nga maparot, magabot, when no may yayos kakabsat, kadagiti anyaman, nga paspasamag kendok doktrina, iti dayto nga lubong. Amen? Oh. As believers, we make decisions and choices in life based on biblical conviction. Dagiti desisyon tayo, kan dagiti pilyan tayo nga panagbiag, ti manggiturturong kada tayo, kasla mapatayo kakabsat, ket digito'y prinsipyo iti Biblia. Our lives are shaped by biblical standards. Talo nga banag, and I close. Umuna, these biblical principles guide us. Isot mapatayo. Oh, idi ka baro di MUX ko kakabsat way back 2017. Diya ka sikot-sikot ta Manila. Sino ka dakiti makaamot sikot-sikot na ta Manila? Oh, Tito Moises, amuyot sikot-sikot ta Manila. Tito Moises, agpada ta. Ngamamam, Tito Moises, nakadanong kang Batangas. Can you imagine? Nakaawid kami nga hananayaw awan. Amum no apay. Muyulatan. Ada navigator tayo lugam me. GPS. Yeah, deta kakabsat. Well, at ako na nagat, in 500 meters, turn right. Kung na nagat, masakbayam kakabsat. Amen. Ada warning na. Oh, iso nga kakabsat, adut warning tayo, no di kay dumnag, ti warning, ay, makaamu kayo, ti maditi patigmaan mapangken karigatan. Right. Oh, deta kakabsat. In 500 meters, turn right. Kung na nakakat, masakbayam at nasapsapa ka. Hangka mailabas ka. Amen? Oh, kita. So nga, dito yung Biblia kakabsat, isot guide tayo dito. Oh, digiti may isurusuro ka, da kayo mayad adal kakabsat. Sa limot-mutan tayo digitoy. Ha? They chart the course and help us stay on the right track. Tapno dito yung mayaw awan. May kadwa, these principles not only guide us, but also guard us. Amen? Isot mangilik-lik ka da tayo. Isot manggwardya iti biyag tayo. Tahantay makita amin eh. At dadigiti banag nga pagarup tayo kat naimbag, naragsak, nasayaat, ngam ditay ammo, aglutluto gayam ni Satanas ti pakadaksam, tilikudan dagita nga bambanag. Kat gayam, sulisom. Not every good, seemingly good thing is from the Lord. The Bible says every good thing is from the Lord. But not every good thing is always good. There are seemingly good. DJ tinagamak. Oh, tinagdumaan ti good kan seemingly good. Kat detoy. Jay good, real DJ. Jay seemingly good, peke DJ. Imitation, seemingly laang seemingly. Kasla, kaasping na DJ. Seemingly good. Isu nga kakabsat. Masapul nga dati Biblia isut mangi-guide kada tayo tapno ditay maalilaw kadagiti ammo tayo kaasping na iti pagsayaata. Oh, may katlo last. These biblical principles guide us, guard us. Number 3, these principles gauge us. Anat gauge? Ay kat isut pang rukod ama. Isut pagibasa nama. Oh, no agdi-drive ka. Ni Tito Rome amuna deta. Oh, digitilugan dito yung kakabsat. Apo, third hand, hanga second hand. Third hand. May katlo kaming kakabsat nga, agusat. Eh,
Nog di drive ka kakabsat, aglalalo nog pasang at kayanta Baguio City. Ti number 1 na kitam dita kakabsat, duwa nga gates, hanga speed, tikit kita, awan sir, bita speed. Luka, nakapsut pela to speed ko, 30 pelang, padasag pandasa nga, gasot mo kung kuna. Tikit kita dita kakabsat, duwa, fuel gauge. Ano ustaw, amen? Fuel gauge. Hey, umuli kami, awang paggasolinaan, di tayan dating nga, maidanon na kampay nga tatoy, gasolina, gauge, amen? O, ustohan. Ano, urida kayo, di ta kakabsat. Nagsignalan. At damalabsam nga gasolinaan. Ti panunutam, kasanok ka adayo di sumarunaw. Numailabos ka, ay di pag-U-turn ng nga ruda, manuman na kilometron. Iso nga mag-gauge mo. Ti may kadwa nga sipsiputam di ta kakabsat. Deta temperature ta danom. Radiator. At amayat tapasin at mo, pag-iriakam na makina, nakasegunda primera ka, pag-am mo, umasuki ka kakabsat at di tayo mo't napuutan, agoberhitan. Amen? Aglalo, di kiti lugan. Siguro, di tayo nyo, nag-overheat nga lugan na yung kakabsat. Tao lang agob-overheat. Amen? Gabot traffic, agoberhit ti tao. Pauna yung traffic man nun. Oh, dito yung kakabsat, hanga taot agoberhit, lugan di agoberhit. Ha? Anyway, so, ti sa uti apo kakabsat, isu iti pang-evaluatean tayo ti biyag tayo. Awan sa bali nga kasayaatan nga mang-evaluate, anyan nga nagsaya at kakabsat, ta nasursuro tayo nga ipateg ken ayaten iti Biblia. Amen? Amen. Adot tattaod ta, ure mapamu, ure sesendam ti verses ket handa maapresyar. Di nga amen? Agtutubo, bagbagaam, awan, nagidandan ng kakabsat. Agat awan na, sayang kakabsat ti biyag, di kita nga tattao. Ket praise God. Gaputa datayo nga anak na, inikan na tayo ti apo, iti panagtarigagay, kadaytoy nga sasauna kakabsat ket nagsimbagan ta, this Bible will guide us. This Bible will guard us. This Bible will gauge us. Amen? Deta kakabsat. Di kita tiramon ti pamati. I hope nga deti nga mensahe ket addamanen na adal tayo, nasursuro tayo, nakariingan dagiti bibiyag tayo. Amen? With God's Word, you can never go wrong. Dito sa utiya po, hangkanto, pulos, ngagkamali, iti panagbiag. With God's Word, you can never go wrong. Okay? So nga, ala kakabsat, agikin nararag tayo titong galmaysa. Let me pray. Ni Pastor John Catrimor, at dati kuana, so ngagkararag at latan, makamunto ni Preacher Glenn. Lord, thank you so much. With the message mi ita nga malem, for giving me the strength. Ket dayaw ken ka ta at dadi kita explanation nga daddo mga naibagak ita nga hangko na i-preach apo idi kalman ti malam. Ket nailawlawag ko apo di ita ditoy apo. La bendisyon am digiti kakabsat ijay. Courage apo. Tulungam digiti kakabsat nga agkapoy. Gapo iti parikot ma-overwhelm ti adu nga problema pagkasapulan ken madanagan ti masakbayan. Apo ammo mi ti realidad ti panagbiag. Ngem sikati kitaan mi apo. Tadakdakkel ka ngam dagiti parikot me. May kadwa conviction. Nga apo deti sasaom nga pagbibiyagan me. Uray siyasin no ko mga tao apo ti agsasao. Ket apo am momit pagtaktakderan me. Am momit ti kinapud no apo. Iso nga hang kami nga maalilaw. Ket ala italik mi dagiti biyag me kenga salak ni mam dagiti kakabsat. In Jesus name. Amen. Amen. Amen.